Sam, falle sy'n dechrau fod ti'n gofyn, lli roi rhywfaint o gefndir y prosiect yma i fi? Wel, o'n i wedi bod yn gwneud music electronic hefyd ers dipyn a o'n i'n chwarae yn Calan efo Angharad a oedden ni wedi cychwyn bod yn experimentio efo cael fatha drum loops a basses a hi'n chwarae alawon traddodiadol dros nhw. Oedden ni'n meddwl, hwnna swnio reit cool, so wnaethon ni gael rhyw fath o demo at ei gilydd. O'n i wedi clywed lot amdan Kizzy anyway, so nes i just tracio hi lawr a gofyn os oedd eisiau gwneud track a wnaeth i ddod drosodd a nathon ni wneud ble mae'r golau. Mae jyst i dal i fynd a wneud llwyth o gwahanol trackiau ers yna, really. Gys ti dy orfodi fewn iddo felly, do, Kizzy? Do, o'n i'n really falch i dweud y gwir. Oedd yn rhywbeth newydd ac ffroes. Rhywbeth gwahanol iawn i beth o'n i'n fel arfer yn wneud. So, mae fe rhywbeth sydd yn rhoi lot mwy o fel cyfleoedd ar gyfer y dyfodol. Nawr, dwi'n gweithio efo band. A be di'r bwriad felly, os a album, os a EP ar y ffordd? Ie, dyn ni'n gobeithio fel lawnsio ein gilydd fel band go iawn. Rhyw bryd cyn yr haf, so gobeithio rhywle yng Nghaerdydd, falle Clwb Ifor Bach. A just dangos i pobl bod ni'n barod i dechrau gigio'n gyson. Ond ar y pryd ni jyst yn ffocysu cael popeth yn dyn a marfer popeth ar gyfer gigs. So, Fatha, dwi reit keen bod pan da ni'n chwarae live, bod da ni'n cymryd fatha influences sy'n dod o fatha electronic music, fatha DJ aspects, lle fydd y set i gyd mewn fatha DJ mix, fydd un track continuous a fydd y gyd yn fatha DJ ond efo pobl yn actually chwarae'r music. Ie. Wel, diolch yn fawr iawn chi am ddod i fewn, a felly dwi'n iawn i ddeud fydden ni yn gweld chi'n gigio erbyn yr ha? Ie. Edrych allan amdano chi felly? Ie.